Wid d tid i ɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yis-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-nemlal yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a ad d-nawi awal ɣef yiwen n wergaz meqqer aṭas, yeǧǧa-d agerruj d ameqqran, Dda Lmulud Ferɛun, Mulud At Ceɛban. Mulud Ferɛun, teẓram d akken aṭas n yedlisen i d yura, aṭas daɣen n yiḍrisen i d yura, yettwanɣa le 15 mars, nɣan-t l'OAS, deg useggas 1962. Meẓẓi, yesɛa 49 sna mi yewweḍ leɛfu Rebbi. Yeǧǧa-d aṭas, bac aseggas-agi, zemreɣ ad d-nini d akken d yiwen n wergaz i d-yessuffɣen tudert di tmurt n Leqbayel i wakken ad tt-nissin amek i d ay tella. Ahat xas ulamma yura, maca di tira-nni tella une analyse anthropologique et sociologique de la société kabyle profonde. Ayen akk i yura Mulud Ferɛun d agerruj ur nettfaka. Ass-a, ad neɛreḍ ad d-nawi awal n tejmilt ɣef wayen akk i d ay yura, xas ad tt-id-nezwar deg Mmi-s ugellil neɣ Le Fils du pauvre, sin akin ad d-nɛeddi Akal akked idammen, La terre et le sang, Jour de Kabylie, Les chemins qui montent, Les poèmes de Si Muḥend, Le journal, Lettre à ses amis, L'anniversaire, d yiḍrisen nniḍen i yura. Ad d-nawi awal akked yiwen wergaz nniḍen, d argaz daɣen atik n tmussni, d yiwen, c'est un chercheur, d yiwen daɣen atik i iqehmen aṭas leqdic ɣef Mulud Ferɛun, wagi d Mass Ḥsen Zehrawi. Dda Ḥsen, azul fell-ak. Azul fell-ak a Kamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ma i d-tɛerḍeḍ, azul i Farid, azul i lkul i wigad-agi iqeddcen di Berbère TV, wigad yellan d imɛellmen n Berbère TV, c'est-à-dire Muḥend, isem-is Saɛdi, akked Mustafa, di sin-nsen, ttsellimeɣ fell-asen, ttsellimeɣ akk ɣef wigad i aɣ-d-imuqlen, ad sen-iniɣ azul fell-awen. Ad nemmeslay ass-agi kan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal, parce que aḥeqq nekkini, Mulud Ferɛun, segmi bdiɣ qqareɣ-t, am akken d aqbayli ay d-ittmeslayen, ay d-iḥekkun amek tella tmurt n Leqbayel. Ufiɣ-d iman-iw ad d-afeɣ seg wasmi meẓẓiyeɣ, ad waliɣ amek tettili iman-nni, lḥala-nni, Mulud Ferɛun, ma tmuqleḍ, ad s-tiniḍ d lemri i k-d-isnat, bac ad twaliḍ tamurt n Leqbayel akken tella. Mačči ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, yeɛni, akken tella, mačči ad tt-id-icekker kan. Yettcekkir-itt-id, yeqqar-as d ayen yellan, d awal acek-it, d awal acek-it. Netta yettabaɛ kan ṣṣeḥ, yettabaɛ ṣṣeḥ, Mulud Ferɛun, yerna ileḥḥu s la sincérité, seg wul i yettaru seg wul-is. Donc, nekkini, pour moi, c'est un honneur de faire un hommage. Ass-agi kan, à la fois, je suis triste parce que c'est la commémoration d'un décès tragique, d'un assassinat lâche, nɣan-t, ur ttneḥcamen ara, ur ugaden ara, nɣan argaz lɛali, akken neqqar s teqbaylit, argaz amusnaw, argaz yesseɣran, akken ad issefhem wigad ur neɣri ara, ad ten-id-yawi ar tafat, ad ten-id-ikkes si ṭṭlam i ten-teǧǧa Fransa. 90% asmi truḥ, ur leɛmer kcimen ar lakul, a Kamal. Donc, en même temps, mais ferḥeɣ imi d-tɛerḍeḍ, axaṭer nekkini, c'est un honneur bac ad d-iniɣ, ad d-msiɣ ɣef Mulud Ferɛun. Xedmeɣ-as abrid amezwaru, aṭas-agi, waḥed 15 n sna-agi, di la grande salle n Montreuil, akked Muḥend Taferkas, ttsellimeɣ fell-as. Yella ass-nni Takfarinas, ttsellimeɣ fell-as, tella Malika Dumran, u yella mmi-s n yelli-s, Abṭrun, Samir Abṭrun. Yenna-yi-d, ma tebɣiḍ ad temlileḍ akked jidda, ad k-awiɣ ad tt-teẓreḍ, axaṭer yeɛǧeb-it am akken i d-msiɣ ɣef jeddi-s. Jidda-s-nni, mačči aṭas-agi i temmut, nekk ttuɣ iman-iw, ur ruḥeɣ ara ad tt-id-ẓreɣ, ad tt-yerḥem Rebbi. Voilà. Alors, justement, mi d-tewwiḍ awal ɣef usarag, txedmeḍ yiwwas asarag, justement, di Sarset, tenniḍ-d yiwet tefyirt, une phrase tecbeḥ mliḥ, mliḥ. Tenniḍ belli Mulud Ferɛun yettaṭṭaf-d imru deg wakal, yessend-it ar idammen, yettaru-d ɣef tmurt. Ih, axaṭer ẓriɣ, ma yenna-k idammen, tamurt, la terre et le sang, tamurt, axaṭer Mulud Ferɛun mačči kan d aqbayli am wiyaḍ, mačči, yebɣa, yettwali, ifhem amek ttɛicin, yeẓra belli tamurt n Leqbayel, yeɛni, ilaq ad tettwassen di ddunit, ad ẓren lɣaci amek lḥif i d-nekkar, axaṭer di lḥif i d-nekkar, d idurar, idurar ur sɛin ara acu sɛan i d-ttaken, ttaken-d ad truḥeḍ ɣer lɣerba, ad tiliḍ d ameksa, mais ulac lexlawi, ulac lmal, donc netta C'est-à-dire, Mulud Ferɛun, s idammen-is i yettaru, s idammen-is, seg wul-is, s idammen-is, c'est pour ça i s-nniɣ, il trempe sa plume dans la terre et il écrivait avec son sang. C'est vrai que je l'ai dit à Pierrefitte, chez Nadia Toudert, dans une conférence, waqila il y a 2 ans de ça, qbel Covid-agi i ɣ-nɣan irkelli. Voilà. Tura ad nekcem, ahat, uqbel akk ad d-nawi awal, ad nezwar d'abord di tudert n Mulud Ferɛun. Xas ulamma tudert-ines, wid ara yeɣren Le Fils du pauvre, ad naf d akken d tudert-is i d-yeḥka s daxel. D ṣṣeḥ, d tudert-is, deg mi d-ikker meẓẓiy, mi qbel ad nemmeslay ɣef wayagi a Kamal, ilaq ad d-nini asmi t-nɣan, wigad nɣan akked-s, ad s-nini akk ad ken-irḥem Rebbi, ad fell-awen iɛfu Rebbi, d les martyrs, ad ten-irḥem Rebbi. Alors, Marcel Basset, Robert Aymar, Mulud Ferɛun, Ali Ḥamutan, Max Marchand, Ṣaleḥ Uld Ɛawdiya, nɣan-ten donc di Château Royal, di Lbiyar, axaṭer nnejmaɛen, d nitni les inspecteurs des centres sociaux, nitni i iḥekmen les centres sociaux-nni i texdem Germaine Tillion, ad tt-irḥem Rebbi, grande dame, teẓriḍ, Germaine Tillion, din i tewwi Mulud Ferɛun, yella di Clos Salembier, tewwi-t ar dinna. Eh ben, ass-nni, ass amcum, ass amcum, axaṭer ad s-tiniḍ yefra-yas, Ɛli mmi-s-nni, yeḥka-d i Emmanuel Robles ameddakel-is, amek d-ikker ṣṣbeḥ-nni, attan dinna, ad tt-tafem lɣaci di tektabt-is. 14 mars, di le journal, yenna-yas, di Lezzayer, dayen, terwi lḥala. Terwi lḥala, neqqen lɛibad deg iberdan, ma yeffeɣ yiwen ur yeẓri ara ma d-yuɣal. Donc, il était conscient depuis la mort, lmut zdat wallen-is tout le temps. Dda Mulud, ad t-irḥem Rebbi. Parce que iwala, il est menacé, netta yeẓra, ma yettagad ara. Yesɛa lkuraj, d ayen ur ttamneḍ ara. Yenna-yas, yezmer ad iqqim ur yetteffeɣ ara. Mi tteffeɣ, yenna-yas, bon, ttḥadareɣ iman-iw, surtout ttḥadareɣ arraw-iw, ad ten-yefk Rebbi s lxir, arraw-nsen, arraw n warraw-nsen, ilaq ad ferḥen akk wigad lwacul-is irkelli, ilaq ad ferḥen, sɛan-d argaz am Dda Lmulud Ferɛun. Donc, nɣan-t, axaṭer wi les inspecteurs-agi sociaux xedmen tagmat d lǧens n Lezzayer akked lǧens n Fransa. Voilà. Donc, nɣan-ten, nɣan-ten très difficilement. D'ailleurs, Mulud Ferɛun, meskin, ad t-irḥem Rebbi, yeɣli ɣef Uld Ɛawdiya, Ṣaleḥ Uld Ɛawdiya, ameddakel-is, netta i d aneggaru i yeɣlin. Netta i d aneggaru i yeɣlin. D le commando l'OAS, ruḥen-d s les mitraillettes. Mačči weḥd-sen kan i llan. Ils étaient nombreux, mais jebden-d s tayagi kan. Jebden-d, nnan-as, non, non, d nekwa kan ara nmuqel, nekwa-nwen. Et puis, jebden fell-asen, jebden fell-asen, ad ten-irḥem Rebbi, ilaq, Uld Ɛawdiya, il mène un combat sans fiche, il mène un combat courageux. Je le salue, xas ur t-ssineɣ ara, walaɣ-t, sliɣ-as yiwet tikkelt di Lmeɣrib, di livre-nni di l'hôtel de ville. Yebɣa ad iẓer ṣṣeḥ wi t-yenɣan. Wi t-yenɣan. Ala, aql-aɣ ad newwi-d awal, tezwar-d awal s taggara, c'est-à-dire amek i d-yettwalɣa le 15 mars, le 14 mars i t-nɣan, le 15 mars. Alors, en 1962, imi di 6 yid-sen. Ad uɣaleɣ nekk ad tt-id-nebdu xir si tazwara. D amek i d-yekker Mulud Ferɛun? Est-ce que, imi ad d-yeḥku Le Fils du pauvre, yeḥka-d tudert-ines akken i d ay tella, neɣ yella ciṭuḥ n wayen i d as-yerna? Uf, ma teẓriḍ ma d-teḥkuḍ ayen yellan, ilaq ad ternuḍ ciṭ seg uqerru-k, akkagi kan. Donc, mais netta, ayen yettwali, ayen umi iferru, ayen umi iḥesses, yettaru-t, yettaru-t akken i d-yekker. Mačči un livre autobiographique, parce que xaṭer ibeddel imukan, ibeddel Oui, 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 non, oui, non, c'est symbolique kan. Oui, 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 bien sûr, mais pour ne pas dire que c'est un journal biographique, c'est un journal, à ce moment-là, d lǧernan, mačči d ayen, mačči d taktabt, mačči d un roman. Un roman, bon, xas akken ad yili autobiographique, c'est-à-dire ad d-temmeslayeḍ ɣef ddunit-ik, yella quand même lḥaǧa deg-s mačči d ddunit-ik vraiment, ilaq akka d-teqqareḍ, ad tbeddleḍ imukan, ad tbeddleḍ ayen, akken ur s-qqaren ara quand même, ula ɣer ma yenna-yaɣ-d annect-agi neẓra-t akk. Voilà. Netta, ad k-d-iniɣ, di Le Fils du pauvre, surtout, amek Imeslay-d, ma d-ikker yiwen akka di tmurt n Leqbayel, acu s-d-igran? Ad yuɣal d ameksa. Mačči aṭas i ikeččmen à l'école imar-nni di lweqt-nni, Lmulud Ferɛun encore moins, hein? Xas akkenni, Tizi Hibel sɛan zzher, parce que l'école-nsen, 1893 i ldin l'école-nni n Tizi Hibel. Netta imeslay-d taddart-is, d'abord, imuqel taddart-is, amek tella, ikker-d netta d aqrur, aqrur weḥd-s, aqrur n ccuq, parce que netta d amezwaru, d aqcic, tinna d tullas, ikker-d lsas, tlata tesmatin, yerna-d après gma-s Yidir, mi imar-nni, donc, asmi yella d amecṭuḥ, yettmeslay-d akk ɣef amek tella di tejmaɛt. Yiwet tikkelt iqqim imuqel yiwen ixeddem akka isem-is tiqecwalin, teẓriḍ s winna, iḥuza-t-id akkagi kan, qrib tekker lgirra gar-asen irkelli. Donc, yettmeslay-d amek, teẓriḍ, Leqbayel ttḥemmilen ad qecmen, ad ḥeqren, ad mmeslayen ayen n dir, ttmeslayen ur sɛin yelhan. Mais axaṭer imi kkren-d di ddiq a Kamal, nekkini ar ɣur-i, d ayen i ten-id-yewwin akkagi, xaṭer am akkenni ttaṭṭafen la distance, xeddmen l'humour bac ad rren les autres la distance, critique. Xaṭer c'est une question de survie. Netta iḥekka-d donc asmi ilul, armi d 7 snin, ikcem ar lakul, ur d-yemmekta ara asmi ikcem ar lakul, kra kan lehdur i d-yemmeslay asmi ikcem ar lakul, ur yecfi ara. Mais syenna d tasawent, ibda yeqqar, yeqqar. Mi d-yewweḍ, yesɛedda certificat, l'âge de 13 ans. De 13 ans, 13 n sna, donc c'est bon, leɛmer i yecwi di l'examen-ines, ur d-yewwi ara l'examen deg iɛedda. Alors, 13 ans, yewwi-d certificat-ines, après, iruḥ ar l'école complémentaire di Tizi Uzzu, 1926, en 1926, dinna ilḥeq-d ɣef le père Lambert, ad t-yerḥem Rebbi, parce qu'il l'a beaucoup aidé, iɛawen-it mliḥ. T-iɛawen s waṭas. Ah, t-iɛawen-it s waṭas. Parce que en réalité, le titre, le fils du pauvre, d ṣṣeḥ, ur sɛin ara ttawilat bac ad truḥeḍ. D ṣṣeḥ, mi d-lḥeq tinna akken la boîte, yettraǧu la bourse, ur d-ruḥ ara, ur d-lḥeq ara tout de suite. Di taddart as-qqaren, tebɣiḍ ad teɣreḍ keččini? Allez, ruḥ ad tuɣaleḍ d ameksa am nekni irkelli. Alors, donc, netta imar-nni ur t-yeɛǧib ara lḥal, axaṭer yerfa. Yuɣal, quand même, yesɛa zzher, yuɣal fkan-as-d la bourse, yuɣal ikemmel l'école complémentaire. Après, yesɛedda le concours-nni de l'école normale des instituteurs de Bouzaréah. Et là, yuɣal d ccix n lakul. Imagine quand même, a Kamal, muqel kan, di l'école de Bouzaréah, le concours les indigènes, c'est-à-dire wigad inselmen, qqaren les Français musulmans, FMA, Ifransisen inselmen. Donc, netta, llant 362, waqila 62 candidats pour, voilà, 20 places. Et Iṛumyen, 64 candidats, 50 places, 54 places. 10 kan ay yuɣalen mebla le titre d'instituteur. Voilà, voilà, hein? Alors, wi yellan, wi qwan, anda qwan lɣaci? D inselmen, d Iǧazayriyen i yeqwan, neɣ d Iṛumyen? Mačči d Iṛumyen. Alors, iruḥ-d akkenni, dɣa yebda-d, mi d-yettmeslay ɣef le fils du pauvre, axaṭer ad twaliḍ amek d-kkren lɣaci di lmizirya tameqqrant di tmurt n Leqbayel. Ad twaliḍ amek mbagar-asen ttmeccawen akka s wawal, yettmeslay-d lwaculat amek xas akken myejwaǧen, xas akken ttmettilin, ilaq ad yili kan cwiya n yiwin. Timetti amek tella. Cwiya, bac neɣ ma ulac, neɣ ma ulac ad txeyqen, ad ak-d-iniɣ. Alors donc, netta ikemmel akkenni, yuɣal yettmeslay-d évidemment ɣef tilawin, yettmeslay-d ɣef tilawin, c'est xalti-nsent, nanna akked xalti, gad mi qqar xalti, nanna d'ailleurs d tamezwarut i iwala temmut, ad tt-yerḥem Rebbi, mais je sais pas, qqareɣ, comme il y a la part d'autobiographie, la part de réalité, mais yemmeslay-d fell-asent, yemmeslay-d amek ilɛeb asmi d-ikker, asmi meẓẓiy, akked wiyaḍ nniḍen. Et surtout, voilà, ttwaliɣ deg-s belli ur yebɣi ara ad yuɣal d ameksa. Yebɣa ad ikemmel ar zdat. Xas akkenni iwɛer, tewɛer ddunit imar-nni. Mi diɣen atik naf l'attachement neɣ amek i icudd waẓar-is ar tmurt n Leqbayel. Yekker-d di taddart, donc ad tḥasseḍ belli ma tmuqleḍ le fils du pauvre, yekker-d contre l'ignorance. U diɣen atik xas akken yeɣra, yuɣal isselmed aṭas di taddart, yeqqim aṭas di tudrin, dinna g At Dwala, di taddart ar tayeḍ, beɛd At Wrirat Musa, armi d 57 waqil i iruḥ sur Alger. Armi d 57. Est-ce que le fait que netta yekker-d d mmi-s uẓawali, diɣen atik imdanen aṭas i yelluẓen, ur sɛan ara ttawil ad ɣren, ad naf d akken amennuɣ contre l'ignorance, yewwi-t akken d amennuɣ s waṭas seg wul-is. Oui, seg wass-nni, d ayen iwala, d ayen umi iḥuss, d ayen ideg yettɛici akkenni, yekker-d di Tizi Hibel, d mmi-s n Tizi Hibel, mi d mmi-s n tmurt n Leqbayel. L'ignorance-nni, parce que iwala, skud iqqar, skud yettwali belli wiyaḍ ur neɣri ara, ifhem-iten. Ifhem belli d lbaṭel aberkan i s-nexdem Fransa, ur ten-tesseɣr ara, ur ten-tefka ara lakul. Dɣa seg yimar-nni, le combat contre l'ignorance, yenna-yas akken ilaq ad fehmen lɣaci. Ad twehmeḍ, parce que yura tarumit, am yiwet tektabt, ur ẓriɣ ara, wallah, ur cfiɣ mliḥ, ad k-tt-id-iniɣ akkagi kan, axaṭer aṭas, puisque yura aṭas n tektabin. Yenna-k nekkini, l'ignorance-agi kan, yenna-k, c'est un combat, c'est-à-dire pour lui, c'est l'essentiel. Axaṭer ma ur fhimen ara lɣaci acu xedmen di ddunit-nsen a Kamal. Netta, xas akken yeɣra tarumit, xas akken yettaru s trumit, xas akken yekker-d, yesɛa imeddukal d irumyen, mais yeqqim d aqbayli n ṣṣeḥ. Yenna-yas, xas akkagi kan, yenna-yas kullec, lakul n Fransa, ayen tameslayt n Fransa, mais d aqbayli ad qqimeɣ, d aqbayli i d-luleɣ, d aqbayli ad mmteɣ, d aǧazayri, évidemment, il faut pas non plus l'oublier, parce que c'est un cahid, Mulud Ferɛun, akken qqaren akkenni, d amartir, martyr de la révolution. Est-ce que d netta i yextaren ad iruḥ ad yesɣer di tudrin, di tmurt n Leqbayel, neɣ mačči d netta? Ah, non, mačči d netta. La nomination yesɛa zzher, ttaken-as-d akkenni, wwin-t d'abord di Tawrirt Ɛednan, abrid amezwaru. Waqila ɣef tama Mekla i tella, waqila keččini tessneḍ tamurt n Leqbayel kter, nekk ur ssineɣ ara, ur sɛiɣ ara ṭumubil, ur ẓriɣ ara akken ad ruḥeɣ irkelli, ad tt-id-ẓreɣ. Oui, s iḍarren. Donc après, si Tawrirt Ɛednan, yuɣal-d ar, donc si 35 armi d 37 Tawrirt Ɛednan, après yesɣer di Tbudrist, yesɣer di Tbudrist, d At Dwala, di Tbudrist, yeqqim armi d 45, après 46, rran-t-id, 1946, rran-t-id ar Tawrirt Musa, d Tawrirt Musa, din i yesɣer. Après, ikemmel, iruḥ ar le Front National, en 52, 52, iruḥ ar le Front National, promotion, mais dinna di Front National, llan Iṛumyen ur ten-iɛǧib ara lḥal, cwiya kan netta akked Dda Mulud, ad t-irḥem Ṛebbi. Yuɣal ur yebɣi ara ad iqqim, yuɣal iruḥ ar Lezzayer, dinna, iruḥ ar Clos Colombier, yuɣal d ccix, directeur n l'école du Clos Colombier, de Nador, de l'école de Nador, au Clos Colombier. Et puis, yuɣal, donc en 60, yuɣal inspecteur des centres sociaux. Puis nɣan-t après, en 62. Alors, ad uɣaleɣ ɣer tira. Quand même, le fils du pauvre, ixdem-it compte d'auteur, hein? Netta i d-yessufɣen s idrimen-is, voilà, compte d'auteur, oui. Yexdem-it compte d'auteur parce que yettaru-t di tektabin-nni n warrac n lakul, i yettaru tira, ixeddem akka, yuɣ tannumi yettaru di tektabin-nni n warrac n lakul, et le fils du pauvre à compte d'auteur, mais yebɣa belli ad ẓren lɣaci amek, ma ad tekkreḍ ur tesɛiḍ ara swayes ara tqableḍ ddunit, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ leqraya aṭas. D'ailleurs, à un moment donné, di le fils du pauvre-nni, baba-s yenna-yas, leqraya i wigad imerkantiyen, mačči i warraw imerkantiyen, mačči i warraw igellilen. Donc c'est, voilà, la condition sociale. Suref-iyi, alors, kemmel awal-ik. Alors, donc, yenna-yas, yettkekker, donc, iwala, Iwala belli, yerna, en même temps, mačči kan, ur d-yemmeslay ara kan ɣef lakul neɣ ɣef leqraya, yemmeslay-d akk ɣef wayen yettilin di tmurt n Leqbayel, si ṣṣbeḥ ar tameddit, mkul ussan yettɛeddin. Donc, mačči, yemmeslay-d kullec, di kullec, ɣef idrumen, ɣef tijmaɛin, ɣef ayen akk tessalem la sociologie n tmurt n Leqbayel, yerra-tt-id vraiment, am wakken i imuqel yiwen ad imuqel les fourmis-nni, imuqel-iten armi d. Alors, nezgel nenna-d, newwi-d awal ɣef umennuɣ i yettnaḍaḥ contre l'ignorance, axaṭer iwala d akken amek i d-kkren di laẓ, di maḥyaf, mkul iɣer tiktabin, yuɣal yesɣaray, yebɣa d akken ilmeẓyen i t-yecban, neɣ wid ad d-ilalen di tsutiwin-nsen nniḍen, ilaq ad kesben tamusni, ilaq ad ffɣen di l'ignorance-nni. Ma nmuqel daɣen di tira Mulud Ferɛun, ad naf d akken tezga tmeṭṭut daxel. Ad naf d yiwen i yettnaḍaḥ, iwala belli bezzaf i iɛedda lbaṭel ɣef tmeṭṭut, yebɣa ad d-ibeggen belli ilaq ad yekfu maḥyaf ɣef tlawin. Bien sûr, tilawin aṭas, axaṭer tamezwarut yettwali yemma-s, jida-s, yettwali tixaltin-is, yettwali amek ttwaḥeqrent, axaṭer ad t-tafeḍ di tektabin-is, yenna-t-id di mmi-s ugellil, di Le Fils du pauvre, mi ikemmel di La Terre et le sang, ikemmel di Les chemins qui montent, yenna-yas, alors, di La Terre et le sang, temla Kamuma, toujours ad tili d taǧǧalt, Kamuma di La Terre et le sang, yemma-s n Ɛmer Uqasi. Ɛmer Uqasi. N Ɛmer Uqasi, d taǧǧalt. Alors daɣenni, ad tafeḍ taǧǧalt di Les chemins qui montent, mmi-s n Ɛmer Uqasi, akked ma d-ittmeslay ɣef Dehbiya la chrétienne, mi Dehbiya la chrétienne, yemma-s Malḥa ɣer yisem-is, tejweǧ ar Ayt Waddu, teẓriḍ. Après, At Sliman, as-qqaren acu takka, tagi kana, ulac, yettwerri-d amek belli tuǧǧal, tameṭṭut ma d taǧǧalt, neɣ ma tili deg uxxam-is akka, ma tejweǧ akken cwiya s ddra, après tella, heureusement, ad myussanen ciṭ ciṭ, après dayen xeddmen mariage forcé, mariage arrangé. Mariage arrangé, s tṛumit, s teqbaylit, ddra, ad d-nini s ddra, non, mačči s ddra. Mais wala d zzwaǧ imawlan. Zzwaǧ imawlan, zzwaǧ imawlan, mačči d wigad nna iǧewǧen i t-ixeddmen. Donc, netta tilawin, et puis tella tṛumit, taṛumit-agi, madame, tebruḥ-d tact, tagi ṣṣeḥ tella di tmurt n Leqbayel, dinna ur neẓriɣ ara ma di Tizi Hibel, axaṭer ur walaɣ ara, ur ttɣerɣ ara, ur ẓriɣ ara. Mais tella madame-agi kala, yewwi-tt-id yiwen uɣrib, tact dinna, armi d asmi temmut. D asmi temmut. Madame. Alors, madame, di Guyennat, di l'anniversaire, daɣen ad tafeḍ clair, ad tafeḍ clair, di Les chemins qui montent, le fils de madame. Donc, tettkemmil kan, axaṭer akken ttwaliɣ, gar idles, la culture française et la culture, l'antagonisme, voilà. Ur ttemlilit ara, ulamek. Et en même temps, teẓriḍ ma annect-agi i d-iqqar, d ayen umi iferru Dda Mulud, ad t-yerḥem Rebbi. D ayen yettwali, yettwali deg wul-is, yettwali di leɛqel-is, d ayen umi yefra, umi iḥess. Alors, ma d-tewwiḍ awal ɣef l'immigration, justement, argaz i d-yewwin madame, yewwi-tt-id Fransa, truḥ ad tɛic di tmurt n Leqbayel. Tella yiwet lḥaǧa daɣen, xaṭer même netta yedder l'immigration n baba-s, xaṭer baba-s gar imezwura, parce que l'immigration tebda en 1900, netta baba-s waqila en 1909, 9, 10. 1910 i iruḥ baba-s, 1910, imir-nni ulac aṭas i d-ittruḥun, wigad d-ittruḥun d Leqbayel, si tmurt n Larebɛa At Iraten, neɣ si wagi si At Meḥmud, At Dwala, parce que imir-nni d At Dwala, nitni n At Meḥmud. Baba-s, di Le Fils du pauvre, justement, d mmi-s ugellil, yemmeslay-d aussi ɣef l'immigration-agi, yemmeslay-d asmi iruḥ baba-s, axaṭer kkren-d, yenna-yak, arraw n Caɛban, puisque Ayt Caɛban i yismawen-nsen, yenna-yak ur sɛin ara lexla, ur sɛin ara lmal, ur sɛin ara ayen swayes ara qablen ddunit. Donc, ilaq, d acu d-yeggran? Ilaq ad truḥ ad tɣerbeḍ ar Lezzayer, ad truḥeḍ ad txedmeḍ ar les colons, neɣ ad truḥeḍ ar Fransa. Baba-s iruḥ ar Fransa, mi iruḥ akken ar Fransa, yuɣal Yexdem l'accident di lxedma, di Aubervilliers-nni, yexdem l'accident. Et l'accident-nni, yenna-t-id Mulud Ferɛun, après ugaden akk di la famille, ugaden ur d-ifki ara lexbar, ma ad d-asent tebratin. Alors, netta ibda, naqal ur yessin ara, seg akken yesɛedda le certificat d'études, yuɣal yessen ad iɣer tibratin, après, lɣaci, naqal ur ttamnen ara yis-s s leqraya-ines, après, mi d-telḥeq tebrat seg Iɣriben, qqaren-as, a Furulu, rwaḥ ad tt-id-teɣreḍ, ad tt-id-tterjmeḍ, ad tt-id-tiniḍ amek, ad tt-id-tesbaneḍ amek tella. Et d baba-s iblisi, ikcem ar sbiṭar, qrib immut, yuɣal Ferɛun yettergigi ɣef baba-s, yemma-s, yessetma-s, ttergigin akk fell-as, gma-s daɣen, Lewnis, yesɛan tameṭṭut Ḥlima tewɛer cwiya, yenna-t-id Ferɛun dagi di tektabt-is. Lɣerba, akken ttwaliɣ, iḥuss-as aṭas Dda Mulud, ad t-irḥem Rebbi, iḥuss-as mliḥ, axaṭer iwala belli lɣerba, l'exil, ma tɣerbeḍ, l'exil, c'est un des thèmes-ines daɣen, l'immigration, l'exil, axaṭer abda iruḥen, mais yettwali, ini-as, ad iruḥ yiwen n wass, deg ur d-ttuɣalen ara, ad ruḥen imeẓyanen, imeẓyanen ad qqimen, ur d-ttuɣalen ara ar dagi kan. Wagi d déjà imir-a, baɛd il y a des choses i d-yenna, c'est un visionnaire, hein. Ah, c'est un visionnaire, oui. Aṭas ad d-yas wass anida ilmeẓyen ad ruḥen, ad qqimen ur d-ttuɣalen. Iɛdawen uzekka ad ɣelben iɛdawen n wass-a, wagi baɛd ad nuɣal azekka fell-as. Alors, ad nuɣal ad qqar fell-as. Mais asteqsi-inu nekki, comme le père Lambert, iɛawed-in s waṭas. Mais amek i m-yessen le père Lambert? Yessen-it s yiwen umeddakel-is, yeqqar dinna, la yeɛqi isem-nni-ines, nutiɣ-t et tout. Yiwen umeddakel-is i yellan, le père Lambert-nni, yemmuger-it-id, qqaren akkenni, tout ça. Yuɣal yenna-yas: "A wlidi, ad k-awiɣ ɣer yiwen, axaṭer yettqellib taxxamt. Ulac amek, taxxamt, baba-s ur yezmir ara ad s-tt-ixelleṣ. Mu yufa ara taxxamt, anda, amek yezmer ad ikemmel leqraya? Ulamek." Alors, ad iruḥ-d, mi tɣerq akk s double blanc, yuɣal yemmuger-d ameddakel-agi-ines, yenna-yas: "A wlidi, yella zzher, d lmektub, akken qqaren." Yuɣal yenna-yas: "Voilà, ad k-présentiɣ yiwen, père Lambert", yenna-yas, yuɣal Lambert, il l'a bien accueilli, mais yettawi-ten, qqaren la Bible, yenna-yak: "Tchantiɣ les cantiques, même après et tout." Bon, yenna-k, netta, yenna-k: "Nekkini, l'objectif d leqraya, ad ɣreɣ, bon, c'est pas grave, après tout, la religion abrahamique, teẓriḍ, Sidna Abraham, ad d-ifk lbaraka-s." Et donc, le père Lambert-agi, wallah, essentiel de la biographie de Mulud Ferɛun. Ah oui, netta xaṭer netta i s-yeldin tawwurt. Ah oui, oui, yeldi-yas tawwurt, lukan ur s-yeldi ara tawwurt, cukkeɣ ad yuɣal daɣen d ameksa, nnan-as même certificat d'études, acu ad txedmeḍ, même s le brevet, acu ad txedmeḍ di Fransa. Toujours ad iruḥ, ad yili nord-africain, ad yili d tmurt Tmazɣa, toujours pour... Voilà. Alors, deg useggas 1953, yessufeɣ-d adlis wis sin. Akal d idammen, La terre et le sang. Dinna daɣen atik ad d-imeslay ɣef ttaṛ, ɣef umennuɣ gar iderma, gar tiwaculin. Gar tiwaculin, gar iderman, parce que le pluriel-agi s teqbaylit, parce que ma tiliḍ, ma teɣreḍ akka tiktabin s trumit, ad s-d-mmeslayeɣ s teqbaylit, axaṭer ttḥemmileɣ ma ad ruḥeɣ, akken i k-qqareɣ a Kamal, mi d-aliɣ di Berbère TV, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ma ad ruḥeɣ ttḥemmileɣ ad mmeslayeɣ s teqbaylit, axaṭer mi qqareɣ-as daɣen i wigad i ɣ-d-yettwalin, imeẓyanen-agi yellan dagi, di tmurt ur neɣri ara, ur nessin ara taqbaylit, wigad-agi n dagi kana, nniɣ-as ilaq ad aɣ-d-walin, ad fehmen acu d-neqqar. Mais bon, c'est pas grave, ad sen-inin imawlan-nsen, mu ten-id-nenni ara, nekkini ttḥemmileɣ, axaṭer tameslayt-agi-nneɣ ilaq ad tili, axaṭer tellam kunwi, llan wiyaḍ, mačči yiwen i yettmecčawen, yettsemmaɣen ɣef tmaziɣt-agi kana, ɣef tmeslayt-nneɣ, ur ilaq ara ad aɣ-truḥ, axaṭer d agerruj, d agerruj i ɣ-d-yeggran. Voilà. Donc, La terre et le sang, idammen, donc, akked, xaṭer la terre ur d-tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akal a Leqbayel, ma ad d-tiniḍ la terre d tamurt. Tamurt, ma ad d-tiniḍ la terre d tamurt, mačči d tamurt d idammen. Alors, pourquoi yenna-yas tamurt d idammen? Axaṭer ad d-rren ttar, puisque ak-qqareɣ, mi d-ruḥen di lɣerba, toujours, voilà, di lɣerba, Rabaḥ, Xaṭer Ɛmer Uqasi, ha? Parce que c'est Ɛmer Uqasi, netta ixeddem di limin, umbeɛd yemmut mmi-s Rabaḥ. C'est ça, mmi-s. Mbeɛd ils l'ont accusé comme quoi d Ɛmer Uqasi i yenɣan. C'est ça, la s'accusent, alors que d yiwen Polonais i yeǧǧan ayen-at, rouleau-nni ileḥḥu, iḥuza-t, mačči s tɛemada, iḥuza-t, inɣa-t. Nitni i s-qqaren d netta, xas akkenni d taddart-is uɣalen fehmen belli mačči d winnat, d Ɛmer Uqasi i t-inɣan, mais akkenni i teqqim akkenni, ilaq. Mi gma-s n Rabaḥ, Sliman. Sliman, ih. Yebɣa ad d-yerr ttar. Yebɣa ad d-yerr ttar, yebɣa ad d-yerr ttar, yeggul-as i yiwen n wemɣar, yenna-yas ar idammen iruḥen ad d-uɣalen idammen, voilà, akkagi kan i xeddmen di tmurt n Leqbayel, qrib msekfan zik-nni, tura cwiya kan, tura tbeddel lweqt. Et donc, yella Sliman, et puis Sliman yezweǧ akked Wiza. Wiza akked d Ɛmer Uqasi, yeɛǧeb-itt cwiya Ɛmer Uqasi aussi. Tella la jalousie-nni daɣen i yettwali, teɛǧeb Ɛmer Uqasi, netta Ɛmer Uqasi yezweǧ akked madame, teẓriḍ, donc, as-qqaren même madame-nni d yelli-s n Rabeḥ-agi kan, mais ur yesteɛref ara yis, ur s-id-yenni ara belli tella, mi netta yemmut, yiwen ur yeẓri, as-qqaren balak d ayennat, balak d yelli-s. D yelli-s, netta yuɣ yelli-s, yenna-yas tura dayen, kullec dayen. Uɣeɣ yelli-s, normalement, ulac tamgerḍt, ur ttarran ara tamgerḍt. Mais non, Sliman yenna-yas ad d-rreɣ tamgerḍt. Et ce qui est, acu yellan, ttwehhimeɣ di Mulud Ferɛun, mi yekfa le roman-nni, toujours tragédie, même la tragédie grecque. Donc, ruḥen ar la carrière, yella Sliman, yella Ɛmer Uqasi. Alors, ur ẓriɣ ma Sliman i yessegrarben lḥaǧa, Ɛmer Uqasi blessé gravement yemmut, daɣen ula d Sliman yeɣli-d yuɣal yemmut. Mmuten i sin, ur d-iqqim yiwen. Voilà, akkagi tekfa, mais daɣenni yettmeslay-d akka ɣef tilawin, donc, xas akka, zzwaǧ-agi, justement, Wiza ur tḥemmel ara aṭas Sliman, tezweǧ akked-s bessif akkagi, zzwaǧ-nni teqqar imawlan, donc, dinna yettmeslay-d encore ɣef tilawin, madame-agi kana, ɛedlent akked Wiza-agi kana, mais en même temps, donc Sliman doublement yebɣa ad d-ikker, ad d-yerr ttar. Doublement, parce que s-iqqar, amek akka yif-iyi urgaz-agi kana, acu tmeṭṭut-iw ad temmuqel, neɣ yella teẓriḍ amek llan, yenna-yas, daɣen, yenɣa-yi gma, ilaq ad ixelleṣ. Ixelleṣ, mais kullec di lbaṭel. Voilà, Ferɛun ur k-d-iqqar ara belli yenɣa-t direct Sliman. Ur k-yenni ara d Sliman i t-yenɣan. Ur k-d-iqqar ara, keččini, win yeqqaren, win ay yeɣren taktabt-nni, le lecteur, ay yeẓren, ad ixdem l'opinion-ines, ad iẓer, ad imuqel akk amek d-telḥa l'histoire, bac ad iẓer belli est-ce que d timenɣiwt i t-yenɣa, est-ce que d l'accident daɣenni, neɣ ayen. Akkagi kan i tekfa La terre et le sang. Voilà. Donc, sinon, c'est tiktabin, ilaq ad t-ɣren lɣaci, mačči ad d-mmeslayeɣ akk. Zemreɣ ad mmeslayeɣ ɣef Mulud Ferɛun aseggas ma tebɣiḍ. Keččini. Wagi d awal i d-newwi, acu kan tura, ur d aɣ-d-ttwali kan lawan-a, ad nɛeddi, ad nesɛeddi tura adellel, la publicité, beɛd ad nuɣal ɣer uḥric wis sin. Saḥit a Kamal. Kunemti akked kunwi, qqimet yid-neɣ, ur ttruḥut ara. Ad nwali adellel, sin akken ad nuɣal ad nkemmel awal akked Mass Ḥsen Zehrawi. Akka ad nuɣal ad nkemmel dima deg uḥric wis sin akked Mass Ḥsen Zehrawi, d tadwilt tejmilt i Mulud Ferɛun ɣef wayen i d yura aṭas n yedlisen i d aɣ-id-yeǧǧa. Alors, newwi-d awal ɣef Le Fils du pauvre akked anatik La terre et le sang. Ad nuɣal ad nelḥeq d anatik, ad d-mmektiɣ dakken Le terre et le sang yewwi le prix populiste. Oui, populiste, fkan-as le prix populiste à Alger, donc le grand prix, le prix populiste, que donc walan belli d taktabt yeswan, fkan-as le prix populiste. Voilà. Après, ad d-yas livre wis tlata, Les chemins qui montent, hein. Les chemins qui montent. Teẓriḍ am akken i d-qqaren akken i, ansi k-ihwa ɛeddi, ini-tt-id, Kamal, d Larebɛa d asawen. Voilà, d asawen. Ay abrid i tebɣiḍ, ṭṭef-it, Larebɛa d asawen, donc Les chemins qui montent. Xas akkagi kan, yella yiwen qqaren-as Maskino, c'était un militant, tettaru tiktabin aussi. Il a critiqué Mulud Ferɛun, il a critiqué Mulud Ferɛun. Les chemins qui descendent, Yenna-yas iberdan yettṣubbun, mačči d iberdan yettalin. Yenna-yas un roman raté d'un écrivain raté. Allah ibarek. Vraiment, c'est incroyable. Masquinot, qui était un militant engagé pour la révolution, qui a écrit des livres et tout, un grand monsieur aussi, mais quand même, c'est incroyable. Yenna-yas d akkagi i Dda Mulud Ferɛun, ad t-yerḥem Rebbi, mais Dda Mulud iɛawed-as, iṭerjem-it, yerra-s, netta ma t-id-tḥazaḍ, akken iɛawed mačči s umennuɣ neɣ s winat, akken iɛawed s lmeɛna. Yettqeccim Dda Lmulud, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, Les chemins qui montent, de la suite, mais pas du tout, d ayen tettkemmil ɣef La terre et le sang. La terre et le sang. Tettkemmil ɣef La terre et le sang, xaṭer di Les chemins qui montent, le héros principal, d mmi-s n Madame. Mmi-s n Madame. Voilà, mmi-s n Madame, qqaren-as Ɛmiruc, mmi-s n Ɛmer n Ɛmer Uqasi. Voilà. Et donc, netta, mmi-s n Madame ur yezwiǧ ara. Ur yezwiǧ ara, il est resté célibataire. Mmi-s n Madame issen, donc, tella yiwet, tella Dahbiya, c'est une chrétienne. Yemma-s Malḥa tezweǧ Ayt Wadu, tuɣal-d syenna, parce que mi yemmut urgaz-is, tuɣal-d d taǧǧalt, dagi Mulud Ferɛun encore, twalaḍ, yeqqar taǧǧalt, j'ai l'impression. Trois fois, quatre fois, tuɣal taǧǧalt. Parce que qwant tuǧǧal di tallit. Ah, bien sûr, qwant tuǧǧal, et puis qwant, yettwali belli tɛedda fell-as lbaṭel, la vérité, xas irgazen yezmer as-teqqaren semḥet-aneɣ ṣṣbeḥ tameddit neɣ pardon tous les jours, mais c'est une journée internationale de l'homme qu'il doit y avoir, mačči une journée internationale de la femme. Xedmen fell-as ayen ur nelli ara, mais bon, akkagi d lweqt, akken i ttɛicin irkelli medden, mačči kan di tmurt n Leqbayel, ur d-nekkat ara deg Iqbayliyen, quand même, irgazen, tilawin sɛan lḥerma, tirukza, tamurt-nneɣ, lberrani nelha. Gar n wagar-aneɣ cwiya kan. Alors, Les chemins qui montent, mmi-s n Madame-agi, ur yezwiǧ ara, à part que teɛǧeb-it Dahbiya, la chrétienne, mais di taddart, imi tella d chrétienne, mi yerna d yelli-s n tgujilt, bah, ur tt-bɣin ara, ttmeslayen fell-as ayen n dir, taǧǧa meskint tettwali iman-is d ayen kan, xaṭer tesɛa ṣṣifa mliḥ, iɛǧeb-itt Ɛmer, mmi-s n Madame, Ɛmiruc. Nettat, Ɛmiruc teɛǧeb-it, mais urɛad ur wwiḍen ara belli ad myezwaǧen, axaṭer imar-nni Ɛmiruc ay yettxemmim, amek ay yexdem, amek ay yuɣal. Yuɣal yiwet tikkelt yenna-yas même, lukan axir afayed ur yeǧǧin ara ad iliɣ d aṛumi, ur sɛiɣ ara yakk ayen tagi, lwacu-agi ttmuquleɣ akk annect-agi yettɛeddin fell-i, lukan lliɣ d aṛumi kan, ad iliɣ d aṛumi, ad iliɣ tranquille am nekk am wiyaḍ, am iṛumiyen nniḍen. Yenna-yas, mais bon, après tura rran-iyi-d d aqbayli, mais ur ttuɣaleɣ ara deffir. D aqbayli ad iliɣ, ad kemmleɣ d aqbayli. Yella toujours un autre personnage, Meqqran. Meqqran, qui est fiancé à Wiza, qui est belle, mais teɛǧeb-it la chrétienne Dahbiya. Finalement, ad yezweǧ akked Wiza. Et asmi neṭṭlen yemma-s n Ɛmer Uqasi-agi kan, n Ɛmer Uqasi, tuɣal temmut-as yemma-s. Netta, asmi s-temmut yemma-s, d choc, iḥzen aṭas. Et alors, mi wwin yemma-s, mi qqimen deg yiḍ fell-as, ɛawzen. Ɛawzen fell-as, azekka-nni neṭṭlen-tt am tineslemt, u Meqqran yettsuɣu, ur t-yeɛǧib ara lḥal, as-yeqqar, c'est une mécréante, mačči d ddin n Sidna Musa, ddin n Sidna Ɛisa, ur d-wwi ara ad tenṭel akkagi kana. Alors, yettsuɣu dinna lkulli, yuɣal Ɛmiruc, yerǧa-t, yuɣal iwet-it. Donc, il l'a humilié zdat medden lkulli. Iwet-it, yesseɣli-t. Alors, comme iwala Ɛmer-agi kana yesɛa ṣṣifa, Meqqran cwiya kan, daɣen-nni Wiza tufa yesɛa ṣṣifa Ɛmer-agi kana, voilà, les croisements akkagi kana, très difficile, tabou di tmurt n Leqbayel, toute la situation, il est lecɣal ur d-neqqar ara directement. Voilà. Mais akkagi kan, yuɣal yewweḍ-d yiwwas, qbel yiwwas-agi kan, ad k-d-iniɣ belli illa yiwen dinna, yesɛa idrimen, ur ẓriɣ ara ma yesɛa waqila une fonction, neɣ amek akkenni, meqqer di leɛmer. Iruḥ-d ar yemma-s-agi Malḥa, nettat yesɛa mmi-s, teǧɛel i mmi-s umi tt-ibɣa. Tebɣa ad tezweǧ yelli-s, axaṭer yelli-s ugujil. Tebɣa ad tezweǧ yelli-s, yuɣal yenna-yas i nekkini. Am win ad tt-id-iwten s lbarud. Tuɣal-d meskint ar s axxam, tettergigi akk lkenni. Yuɣal, à la fin, yeǧǧa-d, mi yemmut, après, à un moment donné, donc, Ɛmiruc, ufan-t yemmut, ufan-t yemmut, yiwen n ṣṣbeḥ akkenni, ufan-t yemmut, ufan-t yemmut. Alors, ur ẓrin ara ma d... Xedmen ad accusé lmuqra. Ad accusé, ur t-accusé ara directement, justement, ur ẓrin ara, yeǧǧa-d, nnan-as, swa yenɣa iman-is, swa Mulud Ferɛun ur ɣ-d-ittefham ara, ur ɣ-d-iqqar ara belli yenɣa-t Meqqran directement. Am akken i di La Terre le Sang. Ur ẓriḍ ara d Sliman belli i yenɣan, win i yenɣan Ɛmer Uqasi. Dagi kan, c'est pareil. Yeǧǧa-d lǧernan s wussan, waqil 11 wussan neɣ acḥal akkenni, yeǧǧa-ten-id, yemsal-id ɣef amek, acu yettwali, acu i d-iɛeddan fell-as, amek d-ikker, kullec. Et en même temps, yettmeslay-as-d i Dehbiya, yeqqar-as, dɣa akken yemmut kan, ata yemmut, as-qqaren, ufan apistoli, as-qqaren swa yenɣa, as-qqaren yenɣa iman-is, la thèse officielle yenɣa iman-is. D'ailleurs, akka i ǧeɛlen, mais mačči akkagi kan i d-yessefhem Dda Mulud Ferɛun, axaṭer ma teṭṭfeḍ akk lexyuḍ, ad d-tbaneḍ belli d Meqqran ad t-inɣen, mačči d netta i yenɣan iman-is. Ma ur teẓriḍ ara, ur d-iqqar ara. Yuɣal ad teqqar lǧernan-nni, ma akken i tettbayin akkenni, yella daɣen des passages ɣef l'immigration, alors yemmeslay-d ɣef Fransa, yenna-k dinna, yenna-k qqaren-iyi-d Biko, qqaren-iyi-d Nord-Af, hein, mmi-s n Tmazɣa, Nord-Africain. Dagi, yettruḥ-d ar tmurt-is, yenna-yas, mi di tmurt-agi-inu, yiwen ur yi-d-iqqar, "Ruḥ ar tmurt-ik", axaṭer di tmurt-iw i lliɣ. Yeṭṭef-d lbabur yiwet tikkelt, iruḥ-d ar dagi, ar Fransa, iwala sin, tarumit akked urumi, ad ttmeslayen, ak yeqqar franco-algérien, bon. Ad ttmeslayen, yuɣal yenna-yas, "Ah, nḥeqq-d ar tmurt-nneɣ." Yenna-yas, "C'est vrai, kunwi uma tesɛam tamurt, neẓra Fransa d tamurt-nwen." Bac ad sen-yini belli Lezzayer mačči nwen, neɣ? Justement, tella tagi-nni, ɛnat, yesɛa une forme de lutte contre le colonialisme, à sa manière. Ah, bien sûr, à sa manière, c'est-à-dire, kini, ce qui me surprend, ce qui me, xaṭer, xaṭer la wid qui lui reproche n'est pas engagé. Oui, qqaren-as il n'est pas engagé. Ya Malik, qqaren-as il n'est pas engagé. Ma teɣreḍ lǧernan, lǧernan-agi-ines akkagi, le journal. Le journal, ma twaliḍ le journal, atan dagi kan, ma twaliḍ le journal, ad twaliḍ belli Mulud Ferɛun yeẓra anda yella, yeẓra anwa i d-is i yeṭṭef, yeẓra ukud idda. Mačči yedda akked imujahden. Alors, le journal iḥekku-d aswas, aswas iḥekku-d, aswas, yettmeslay-d ɣef lmut, ɣef amek neqqen wigad-nni yeffɣen ad d-kkren contre Fransa, yettmeslay-d fell-asen, mais yeɛmer ad twaliḍ, xas akkenni, tikwal iqqar-asen, "Ɣur-wat, ur xeddmet ara lbaṭel." Mačči truḥem-d si lbaṭel, ad temmecčawem akken ad neffeɣ si lbaṭel, ad txedmem lbaṭel kunwi. Ur yettagad ara, yeqqar-d ayen yettwali, ayen iẓerr. Les deux côtés, hein. Des deux côtés. C'est-à-dire même les dépassements ar lǧiha n yimjuhad, yeqqar-it-id, yeqqar-it-id, parce que mačči, c'est pas, mačči d un hypocrite, ẓriɣ amek qqaren l'hypocrisie s teqbaylit, mačči d un hypocrite, c'est pas, c'est quelqu'un qui est entier. Yeẓriḍ, ma d-yini lḥaǧa, netta acu yemmuqel kan d ṣṣeḥ, ur yeskiddib ara i yiman-is. Ur yeskiddib ara i yiman-is, ur yeskiddib ara i wiyaḍ. Ma yettaru, yettaru s idammen-is i k-nniɣ, axaṭer akkenni ad teẓreḍ belli c'est authentique, mačči kan d ameslay akka i ubeḥri. D ṣṣeḥ ayen d-yeqqar, d ṣṣeḥ umu yefra profondément. Et donc, ma k-d-inin akkenni il est pas engagé, wigad-nni ur fhimen ḥedd, ur ẓrin ara, ur ssinen ara Mulud Ferɛun. D argaz engagé, d argaz engagé, mais engagé, yeɣra tarumit, yessen tarumit, yeẓra amek, iwala amek tettili lḥala, yeẓra belli anwi win ixeddmen lbaṭel, anwi yellan umi xeddmen lbaṭel. Yeẓra les opprimés, les oppresseurs, les vainqueurs et les vaincus. Yeẓra belli Fransa, acu lbaṭel aberkan texdem. Yettwali, yeqqar, dénoncer di le journal. Yeqqar-asen la torture, sur la torture. Ayen d-yenna ɣef la torture, d ayen ur ttamneḍ ara a Kamal. Nekkini ad arun imezruy, les historiens, akken i sen-ihwa, yeɛmer ad tafeḍ, ad tfehmeḍ targla n Lezzayer, am wakken i tt-id-yenna, i d-yeḥka Dda Mulud Ferɛun. Axaṭer iḥka-tt-id, yettwali-tt kul ass iɛeddan, tikwal ad yeqqim 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, mais yettwali, yemmuqul, yeẓra, as-d-qqaren wa yemmut, wa nɣan-t, wa torturin-t, donc leɛmer yettmeslay-d ɣef, yettdénoncer-d les assassinats, la torture, amek, syagi kan, d acu d l'engagement nniḍen akkagi kan. As-qqaren timide, pas engagé. D'ailleurs, c'est pour ça que Mass Kinoun ixdem-as la critique. Ça veut dire que ma teɣreḍ lǧernan-agi, belli ad tfehmeḍ, dinna c'est sans concession. Axaṭer ixdem lǧurnal-agi kan. Ur yebɣi ara, ur t-yura ara bac akken ad yessefreḥ lɛibad, ur t-yura ara bac ad as-inin, voilà, d lɛebd lɛali, ixdem-d akkagi, ur s-d-arga ara lmeɛna deg wannect-agi. Netta yemmuqul kan la vérité, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, la liberté, Dda Mulud. Donc, iwala belli d Iṛumen i iḍelmen Iǧazzayriyen, mačči l'inverse. Iwala belli lmizirya ad d-ikker di tmurt n Leqbayel, d mmi-s n tmurt n Leqbayel, arma d lbir ukessar, arma teẓriḍ, iẓuran imeqqranen, tirukza, yessen kullec di tmurt n Leqbayel, iwala amek ma ruḥen ar lɣerba, ma ali ulac lxedma, ma ali ur sɛan ara acu ad ččen, même zedɣen di lmizirya, amek d-ikka akkagi, ansi d-ikka wannect-agi kan. Yeẓra belli d le colonialisme, xas akken ur t-id-yenni ara directement di tektabin-is, axaṭer di le journal, c'est direct. Le journal yeqqar-d, yeqqar-d direct. C'est un journal. C'est un journal, yeqqar-asen, voilà, i txeddem lbaṭel fell-aneɣ, voilà. Teẓriḍ dagi kan, teẓriḍ, rǧu kan, di l'anniversaire, acu s-yenna, acu s-yenna. Ainsi, depuis 20 ans, deux communautés vivant côte à côte depuis un siècle se tournent délibérément le dos, totalement dépourvues de curiosité, et ce fait aussi peu susceptibles de se comprendre l'un que l'autre, n'ayant de commun que leur mutuelle indifférence, leur entêtement à se mépriser et un inhumain commerce qui lie le faible au fort, le petit au grand, le serviteur au maître. Donc, qui est servi, telle était la situation, telle elle restera jusqu'au début de la révolution. Voilà. Donc, voilà, qbel même ad tili tagrawla, qbel ad twaliḍ amek d-yenna. Dagi d tektabt l'anniversaire, hein? Dagi di l'anniversaire. Alors, ma nbedd awal ɣef l'anniversaire, je pense que c'est le seul roman neɣ taktabt deg l'histoire se passe di Alger, mačči en Kabylie. Mačči en Kabylie, c'est la seule qui se passe. Mais la Kabylie est toujours présente. Tella, tamurt n Leqbayel ur tettu ara, ad tmeslay, puisque ixdem di l'anniversaire la famille, ixdem sur la société kabyle, yeǧǧa-d un chapitre sur la société kabyle. Mais bon, c'est vrai que le roman, les quatre chapitres-nni, c'est l'histoire de madame, mais surtout l'histoire de monsieur Achard. Monsieur Achard, c'est en fait une figure, voilà, d udem n waḥed l'OAS, l'OAS ad t-yettraǧun quelque part, ad t-ineɣ, ad t-ineɣ. Am akken yettwali qbel ad t-nɣen, belli ad Melmi i yura wagi, xaṭer yeffeɣ-d 1972, yeffeɣ-d après sa mort, hein? Non, yura-t pendant la période-nni deg yella di Lezzayer, i yura l'anniversaire. Mačči qbel ad iruḥ ar Lezzayer. D'ailleurs, mi yelḥeq ar Lezzayer, Emmanuel Robles, parce que dans les lettres à ses amis, la dernière courrier aussi le 14 mars, yenna-yas ad ruḥeɣ ar Paris, mais ur d-iruḥ ara. Jamais il est arrivé, puisque nɣan-t. Et là, au contraire, donc, si tu veux, mi yewweḍ l'anniversaire, ikemmel-d daɣen yura tibratin akked Camus, l'anniversaire-agi, les chapitres, rnan-as ayen yura nniḍen. Donc, yura-d ɣef tmurt n Leqbayel comme sociologue, la société kabyle, donc taddart, après ad nemmeslay di Jour de Kabylie. Jour de Kabylie. Alors, justement, Jour de Kabylie, xaṭer waqila yeffeɣ-d en 56, waqila. Alors, di Jour de Kabylie, llant waqila 11 neɣ akken 12. 11, 11, 11, anida yewwi-d awal ɣef jmaɛ n At Yifan, yewwi-d awal daɣen ɣef Mmi-s n Crif, ɣef tmecreḍt. Mmi-s n Crif d imrabḍen. Mmi-s n Crif, ini-as nettḥewwiǧ-iten, en même temps, teẓriḍ. Après les fascistes akked les communistes, teẓriḍ, qui s'opposent. Après, yemmeslay-d ɣef ssuq. Yenna-k ma truḥeḍ ɣer ssuq, yenna-d tlata, ur ẓriɣ ara ma di tlata i yettruḥu neɣ larebɛa, parce que larebɛa, d larebɛa i iqerben fell-as, peut-être c'est une erreur neɣ lḥaǧa, ur ẓriɣ ara. Ila ssuq n tlata, ẓriɣ, ẓriɣ, ila, nniɣ-as mi ttruḥ ɣer ssuq n tlata win ad tṣubbeḍ, larebɛa, normalement d ssuq ideg tettruḥu d win n larebɛa, parce que d win i iqerben fell-asen, mais win wis sin tlata, di tlemmast presque llan entre les deux. Mais yemmeslay-d donc, yenna-k ma truḥeḍ ar ssuq, yerna ad tǧeɛleḍ ad testeɛfuḍ neɣ lḥaǧa. Ḥaǧa yenna-d xaṭer ad temmeslayeḍ akked lɣaci, ad twaliḍ belli les problèmes les uns les autres, il faut négocier, commercer, donc yenna-d ça fatigue. C'est le commerce des hommes. Voilà, c'est une sorte de commerce des hommes. Après, tajmaɛt, teẓriḍ di tejmaɛt, c'est les anciens, imeqqranen, ma tiliḍ d ilemẓi, d aqcic, ad tewwḍeḍ ad tfehmeḍ, ad tiliḍ ad tessemḥaseḍ, syin ad ddmeḍ tamusni. Wigad meẓẓiyen, syin i ttarran, c'est un lieu de transmission de savoir, d'expérience, tajmaɛt, xaṭer ad tesleḍ i les sages, tajmaɛt ad d-imeslayen, ad d-iqqaren, donc imeslay-d akkagi kana, taddart-is, alors taddart-iw, yebda s taddart-is. Taddart-is, ini-as teɛyiḍ deg-i, ɛyiɣ deg-m, mais teẓreḍ-iyi, leḥḥuɣ ttuɣaleɣ, tuɣal taddart-is, ini-as ẓriɣ, ẓriɣ iberdan-iw mecṭuḥit, ẓriɣ amek tettilim. Donc, yettqeccim, un dialogue gar-as d taddart. Dialogue gar-as, yettmeslay taddart-is, ad s-d-terr awal, voilà, ad ttmeslayen akkenni. Et puis, nekkini, ce qui me choque, daɣen, Kamal, ça c'est très important pour moi, la vieille au fagot, daɣen tameṭṭut. La vieille au fagot. La vieille au fagot, acḥal iberdan i d-mmugreɣ timɣarin asmi meẓẓiyeɣ, akka ad d-tawi, agad Rebbi, donc ad d-tuɣal si lexla, ad d-tawi ad d-tawi akkenni, alors que nettat ulac, lmizirya taberkat, donc yemmeslay-d ɣef la, c'est volontaire, c'est volontaire, beɛmada, xaṭer nniɣ-ak là encore, c'est un hommage i yexdem i tilawin, i tilawin. Non, nenna-d di tazwara d akkenni, deg wayen akk i yura, dima yettmeslay-d aṭas ɣef tlawin, ɣef lḥif i yettɛeddan ɣef tlawin. Oui, oui, tout à fait. Voilà. Beaucoup, ouais. Alors, justement, dima mi d-tewwiḍ awal ussan di tmurt, neɣ Jour de Kabylie, daɣen tiki yewwi-d awal ɣef l'Institut du Bled. L'instituteur, yenna-k l'instituteur du bled. Donc, c'est une fonction importante pour lui, l'instituteur du bled, ilaq ad ifhem, ad isɣer, ad yettwali amek, d'abord, imuqel amek llan imawlan, wigad iqqaren, l'instituteur du bled, yemmeslay-d ɣef lmiti-ines, ɣef ccix n lakul, amek yettili, maɛli di tuddar i yesseɣra. Mačči di temdint. Mačči, c'est là la différence. Ma iruḥ ar Lezzayer, c'est pas pareil, c'est pas l'instituteur du bled, c'est l'instituteur de la ville. Dagi kan, l'instituteur du bled, d ccix n lakul, di tmura n Leqbayel, donc, il y a un chapitre, les beaux jours, nni daɣen tik. Wigad-nni ɣef Muḥemmed. Oui, non, wigad les beaux jours, les beaux jours, c'est, teẓriḍ, lawan n lexrif. Yenna-yas ad yettmeslay ɣef uccen, yenna-yas yettḥemmil, yettḥemmil. Yenna-yas ccetwa ilaq ad tɛeddi, ad tɛeddi ass d wayeḍ, ad tɛeddi. Yenna-yas, yeggra-d, enfin, yemmeslay-d ɣef les beaux jours, ma yili lexrif yettḥemmil, évidemment, Mḥend le chacal-agi kana, Yewwi-tt-id s teqbaylit. S teqbaylit, s teqbaylit, Mḥend. Anebdu yuma, lexrif xerfi, uccen, Muḥend uccen. Muḥend uccen. Qqaren-aneɣ d'ailleurs, d tameɣra n wuccen, ma yekkat ugeffur, yelli yiṭij. Tameɣra, akken ad ismiḍ tbexsisin, akken ad iɛeddi, ad ixerf ɣef yiman-is. Alors, tewwi-d awal daɣen, a tiki, xaṭer ass-agi newwi-d ɣef wayen akk i d-yura Mulud Ferɛun, ahat yiwet n tmuɣli kan ɣef wayen yura, newwi-d awal ama ɣef Le Fils de pauvre, newwi-d daɣen, a tiki, ɣef La terre et le sang, Les chemins qui montent, umbeɛd newwi-d awal ɣef Le Jour de Kabylie, newwi-d awal daɣen, a tiki, ɣef le journal i yexdem di 55 alammi d 62, l'anniversaire daɣen, a tiki, yella daɣ tamsalt, Quand même, ur nezmir ad d-nesmektay fell-as isefra n Si Muḥ Umḥend. Ijmeɛ-d akk isefra n Si Muḥ Umḥend. Ah oui, oui, ijmeɛ-d, teẓriḍ, mi yella di Lezzayer, isefra n Si Muḥend Umḥend i d-iffɣen 1960. Donc, yella di Lezzayer, itxeyyeq, txuṣṣ-it tmurt n Leqbayel. Iqqar-as-t i Emmanuel Robles, ameddakel-is, un grand monsieur, a Kamal. Mmugreɣ-d yid-s, vraiment, un grand, grand monsieur, Emmanuel Robles. Mmugreɣ-t-id, xedmeɣ-as une émission di Radio Beur, malheureusement, wwin-iyi la cassette-nni. La, imeslay-d ɣef Mulud Ferɛun. Mulud Ferɛun, yenna-yas Emmanuel Robles, yenna-yas, écoute, Emmanuel. Yenna-yas, dans tous tes romans, yenna-yas, on voit beaucoup de femmes. Yenna-yas, pourtant, je croyais que tu aimais beaucoup ta femme. Yuɣal, yenna-k, Emmanuel Robles i tt-id-iḥkan. Yenna-yas, ǧǧiɣ, yenna-yas, tella aṭas tilawin di le roman-inek. Yenna-yas, tella kan tmeṭṭut-ik, tameṭṭut-ik i tḥemmel. Yenna-yas, teẓriḍ a Mulud, yenna-yas, tilawin-agi tettwaliḍ akk, ar tilawin-agi akk illan, d tameṭṭut-iw i ttqellibeɣ. Voilà, je cherche ma femme à travers toutes les femmes. Ah, voilà. Donc, justement, farṣeɣ, imi temlaleḍ Emmanuel Robles, d acu i d-ak-d-iḥka ɣef Mulud Ferɛun? Ur yi-d-iḥka ara aṭas, parce que yemmeslay-d surtout à son œuvre, yemmeslay-d belli, comme quoi, netta akked d iḥbiben. Bah oui. D iḥbiben, d iḥbiben, iɛawen-it aṭas. Netta i t-id-ipubliyen dans la collection Méditerranée, i ipubliyen Muḥemmed Dyab, i ipubliyen, donc, Kateb Yasin, oui, je crois pas, je pense, je me rappelle plus. Non, je pense que non. Et là, donc, Emmanuel Robles, c'est pareil, c'était, yettak-as les documents Mulud Ferɛun, iferr-iten zdat uxxam-is, di lqaɛ, ddaw tmurt. Et, ma d llan, yenna-yi-d d argaz ḥninen, d argaz yettḥemmilen, yesɛan, vraiment, yenna-k d pacifiste, d lɛebd, c'est un humaniste, pacifiste, c'est pas quelqu'un de timide, yeqqar-iyi-d, yenna-k timide, mačči d lɛebd ad iruḥ kan akkagi, yessuden, yessarden, pardon, s useɣwen, mačči yessarden, teẓriḍ nekkni neqqar ssarden s useɣwen, ma yiwen akken culotté et tout. Non, Dda Mulud, c'est presque effacé, mais c'était un homme entier en profondeur, yenna-k d aḥbib n ṣṣeḥ, yenna-k ma yesɛu aḥbib, yenna-k am Mulud Ferɛun, tzemreḍ ad tettekleḍ fell-as. Donc c'était très important, cette amitié, il a eu plusieurs amis, donc, auxquels il écrivait régulièrement. En fait, surtout, asmi yura i Mulud, i winnat, i Albert Camus, prix Nobel, winna s-yennan, mi iruḥ ad iṭṭef le prix Nobel, yenna-yas, entre la justice et ma mère, je préfère ma mère. Ah bon ? C'est-à-dire, c'est sans explication. Donc, si tu préfères ta mère, c'est-à-dire tu préfères le peuple pied-noir au peuple algérien, tu choisis. Alors, dans Nos communs malheurs, i yura, c'est rapporté dans L'Anniversaire, mais il admirait Camus. Yettḥemmil mliḥ Camus parce que c'est un grand écrivain, yettaru, d amusnaw, mais en même temps, mi s-yura, yenna-yas, mačči, ur nelli ara deg yiwen umkan, kul yiwen s umkan-is. À un moment donné, ur ẓriɣ ara dans quoi, yenna-yas, as-qqaren nella gar sin ikursiyen. Yenna-yas, mais d akursi-nneɣ, neqqim deg-s. Donc, jamais, jamais, tu vois, yeẓra anda yella, yeẓra anda ara yelḥu, yeẓra ansi d-ikka. Donc, Mulud Ferɛun, ak-qqareɣ, ma tɣerḍ wigad-agi kan, ula ma truḥeḍ ad teẓreḍ tamurt n Leqbayel, tessneḍ-tt. Tessneḍ-tt. Ala. Mazal ad d-nuɣal, ad nkemmel awal akk ɣef Mulud Ferɛun, dima akk Mass Ḥsen Zahrawi. Newwi-d awal aṭas ɣef idlisen i d-yura, ama d ayen amezwaru, Le Fils du pauvre, mbeɛd La terre et le sang, Les chemins qui montent, daɣen atik newwi-d daɣen atik awal ɣef Le Journal i d-yeffɣen daɣen atik deg useggas n 1962 i d-yeffeɣ Le Journal. Voilà, 62. Akked daɣen atik L'Anniversaire. Tura ad nuɣal, ad nawi, ad nwali tadellel, sin akken ad nuɣal, ad nkemmel awal daɣen atik ɣef isefra n Si Muḥ Umḥend. Adellel, wa ad nuɣal ad nkemmel dima akked Mass Ḥsen Zahrawi. Akka ad nuɣal ad nkemmel deg uḥric aneggaru di tedwilt-nneɣ dima akked Mass Ḥsen Zahrawi, awal n tejmilt Mulud Ferɛun. Alors, Mass Zahrawi, zeglen nefka-ak tuttra, beɛd ad nuɣal ama d ɣur-s, yexdem isefra n Si Muḥ Umḥend, yexdem-asen tasuqilt, wa d adlis, ḥku-yaɣ-id amek i d-tuɣ tikti wakken ad yexdem isefra n Si Muḥ Umḥend. Teẓriḍ, yella di Lezzayer, Yetxeyyeq, txuṣṣ-it tmurt n Leqbayel, yesḥessus belli d aɣrib, d aɣrib i yella di tmurt n Lezzayer, ur teɛǧib ara, ur teɛǧib ara. Llan wiyaḍ yettḥemmilen ad ruḥen ar Lezzayer, ad ruḥen ar la capitale, ad ruḥen ar Lezzayer la blanche, Lezzayer tacebḥant, tuɣal, après tuɣal grise, après tuɣal tumes akk, après tura daɣen baqi ad tuɣal cwiya d tacebḥant. Donc, netta ur teɛǧib ara lḥal mi iruḥ ar Lezzayer, axaṭer kan imi d lgirra, imi ar din i t-mmutin, presque di Front National, ur yeɛdil ara, nniɣ-ak, akked winna, akked yiwen neɣ ma sin les fonctionnaires n dinna, ad s-qelliben, ad s-xedmen lbaṭel, yuɣal yerwel, iruḥ ar, iwexxer-asen, yekreh les conflits, yekreh ayen akka, am ccubba, ur nesɛi ara sser, donc iruḥ ar Lezzayer. I dinna, yuɣal, dagi d Emmanuel Robles i tt-id-innan, justement, yenna-k, itxeyyeq, yettmeslay-d ɣef tmurt n Leqbayel, yeqqar, txuṣṣ-iyi, ur lliɣ ara nekkini, ur lliɣ ara, ur friḥeɣ ara anda akka lliɣ, ttḥemmileɣ tamurt-iw, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw, tamurt n Leqbayel ɛzizen. Yuɣal yenna-yas, traduit un peu les poèmes de Si Muḥend. Et c'est ce qu'il a. Donc, yenna-yas, yewwi-d imar-nni. Donc, Emmanuel Robles yessen Si Muḥ Umḥend. Ah, oui, bien sûr, yessen Si, yesla yis, yesla yis. Yesla yis, yenna-yas, traduit, yemmeslay-as s tefrawin ɣef Si Muḥend, c'est parce que c'est mačči akka kan i d-yeẓra, yuɣal yenna-yas, aru pourquoi ur teṭṭfeḍ ara isefra-ines, ad ten-id-tawiḍ s trumit, après ad ten-fehmen wiyaḍ, ad ten-ɣren wiyaḍ, d ayen ilhan, puisque Si Muḥend mačči, xas akken d aqbayli, xas akken yessefruy s teqbaylit, tzemreḍ ad d-tiniḍ d anaẓur, d un poète du monde universel. Universel. D'ailleurs, tella yiwet la phrase akkenni, acek-itt, les entretiens, un autre Dda Mulud, ad t-yerḥem Rebbi, auquel on rend hommage, et en même temps à Tahar Djaout, ad t-yerḥem Rebbi. Les entretiens de Tahar Djaout avec Mouloud Mammeri, Dda Mouloud Mammeri, Dda Mouloud Mammeri, yenna-yas, pour aller à l'universel, il faut partir de chez soi. C'est ce qu'a fait Dda Mouloud. Donc, même Si Muḥend Umḥend, ça va de soi, parce que un poète, c'est toujours, xas akken yettmeslay s teqbaylit, ixeddem isefra s teqbaylit, mais ayen d-iqqar, menwala ad s-iḥess, ad s-ifru, anda yebɣu yili. Est-ce que la traduction, isefra Si Muḥ Umḥend, yebda-t à partir de 1957? Parce que 57 i iruḥ ar Lezzayer. Yebda, ur ẓriɣ ara à quel moment il a commencé. Ce qui est sûr, c'est qu'à partir, oui, à partir sans doute, à partir de 57, en tout cas, di la période-nni ideg yella, lweqt-nni ideg yella di Lezzayer, i k-qqareɣ, ur teɛǧib ara, ur yufi ara iman-is. Yufi ara iman-is, yuɣal yenna-yas, d Manuel Robles qui lui a suggéré, donc yenna-yas, oui, c'est une bonne idée, ad xedmeɣ isefra-agi n Si Muḥend imezwura, qbel ad yaru, donc, aussi Mulud Mɛemmri isefra n Si Muḥend, mais mačči aṭas, mačči aṭas i d-ixdem, axaṭer ur ixdim ara aṭas n les commentaires, ur d-yemsi ara aṭas fell-as, ɣef la vie n Si Muḥend neɣ ayen. Mais d isefra, yeqqar akkenni, mais d agerruj, ǧǧan-aɣ-t-id quand même, yeẓra, ixemmem belli ad t-ḥwiǧen wiyaḍ, ilaq ad teffeɣ teqbaylit ar tmurt-nni, ar lberra, ar lberra. Alors, nettat issufeɣ-itt-id deg useggas-nni 1960. Alors, asteqsi, acuɣer l'anniversaire teffeɣ-d en 1972? Alors que, eh ben, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui s'est passé, wagi ilaq ad teẓreḍ akked la famille-ines, a Kamal, parce que ur d-mlileɣ ara akked warraw-is, malheureusement, mi ttruḥuɣ ɣer tmurt, nekk ur sɛiɣ ara, qqareɣ ṭumubil, ur ẓriɣ ara amek lbaqi, wala bɣiɣ ad ten-id-ẓreɣ, ad mmeslayeɣ akked-sen, xaṭer ttxemmimeɣ belli peut-être ɣef tektabt ma yeḥya-aneɣ Rebbi, ɣef tektabt ɣef Dda Mulud Ferɛun, xaṭer ttmeslayeɣ-d fell-as aṭas ayagi tura, tura ilaq, ma zemreɣ ad aruɣ taktabt. Ur ẓrin ara l'anniversaire, c'est qu'aṭren, parce que les manuscrits i d-iǧǧa, ttwalin mačči, ur d-iǧǧa ara un roman complet, ur d-iǧǧa ara taqsiṭ complète. Rebɛa kan les chapitres, yuɣal, après, wwin-d akk, wwin-d les lettres-agi, l'échange de lettres akked Camus, ufan-d acu yexdem ɣef la société kabyle, c'est-à-dire comme sociologue pratiquement, mais peut-être mieux que moi, comme un bon sociologue, yenna-yi-d amek tettɛici tmurt n Leqbayel, amek, acu meqqren tamurt n Leqbayel, la société kabyle, amek, acu d tirukza-nsen, acu d les valeurs-nsen, acu, amek d-kkren, acu d umezruy-nsen, donc xemmemen belli, daɣen yura ɣef la littérature algérienne, Donc, à mon avis, wwin-d, kksen-ten-id ciṭ ciṭ, après, nnan-as quand même, ilaq ad ẓren lɣaci yura, mazal yesɛa un projet. Malheureusement, ma yemmut ar 49 sna, mazal ad d-yawi, ḥwaǧen-t warraw, teḥwaǧ-it tmeṭṭut-is, ḥwaǧen-t warraw-is, teḥwaǧ tmurt n Leqbayel, teḥwaǧ-it Lezzayer, parce que yukkan yeqqim. Après, mazal 4 ayyam kan, ad tili, ẓriḍ, l'indépendance, donc le cessez-le-feu, 19 mars, Mulud Ferɛun ad yuɣal ministre de l'Éducation nationale, icebba-yi Rebbi, axaṭer iklal-it. Voilà. Quand même, iswi, est-ce que d iswi i t-yesɛa, c'est un objectif, neɣ d ayen i yellan deg-s, c'est-à-dire le fait que yettaru aṭas ɣef tmurt n Leqbayel, u yura diɣ même d'une manière sociologique, c'est-à-dire il a joué dans le rôle d'un sociologue, d'un ethnologue. Est-ce que i wakken ad tt-id-yessufeɣ di l'anonymat, neɣ yebɣa ad d-yessufeɣ tudert-is, xaṭer ula d netta teɛna-t, ad t-ẓren wiyaḍ? Non, mačči, ur cukkeɣ ara belli d tudert-is i t-, non, tudert-is i neḥka-tt-id di Le Fils du pauvre. Ẓriɣ, mačči d tudert-is i yesɛa, ayen iwala, ayen yedder. Voilà. Non, yebɣa belli ad ẓren, c'est un peu, ẓriɣ, un témoignage, il veut témoigner de ce que vit la société kabyle, de ce que vivent les Kabyles. Mais en même temps, on peut généraliser de ce que vivent les colonisés. C'est-à-dire, voilà. Donc, mačči, Mulud Ferɛun mačči d lɛebd yettḥemmilen iman-is akkagi kan, ma yexdem lḥaǧa, ilaq ad tt-ẓren wiyaḍ, ilaq ad teɛǧeb wiyaḍ, ilaq, ur ixeddem ara iman-is kan. Yebɣa ad d-issufeɣ tamurt n Leqbayel, ad tt-id-issufeɣ ɣer berra, ad tt-walin medden, ad ẓren amek, am akken ad d-tawiḍ, ad d-tceggɛeḍ anfar, ad d-tceggɛeḍ anfar, ad tmuqleḍ, lina nniɣ-ak d lemri. Après, d anfar, ad tmuqleḍ tamurt n Leqbayel si berra, ad tt-twaliḍ amek tettili. Xaṭer yettaru s trumit, tettu ara, mačči d, mais ma yettaru, tira-nni yettaru s trumit, ad s-tiniḍ d aqbayli ara k-d-yettmeslayen s trumit. Yeṭṭef taqbaylit, yettmeslay-d s trumit, mais yettxemmim s teqbaylit. Donc, d ayen, c'est ce qui fait l'authenticité de son œuvre. Et l'authenticité aussi, xaṭer, ce qui caractérise Mulud Ferɛun, ad t-yerḥem Rebbi, c'est sa sincérité. Il est sincère. C'est pas quelqu'un qui triche. C'est pas quelqu'un qui a envie de la gloire. D'ailleurs, à un moment donné, yenna-ak di Le Fils du pauvre, ma yura deg igenni, Rebbi subḥanahu, belli ad yettwassen Ménara d Furulu, est décédé, d netta i yeẓran. Mačči d nekk, donc, ce qui s'est passé, yeqqar yettwali, visionnaire, wala Justement, d visionnaire. Melmi yura tafyirt-nni, la phrase n s-yeqqar, iɛdawen n uzekka ad ɣelben iɛdawen n wass-a. Di le journal, à un moment donné, di le journal, axaṭer yeqqar-asen attention, attention. D'ailleurs, yenna-yas pourquoi Emmanuel Robles, yenna-yas Emmanuel Robles, yenna-yas c'est un brûlot, yenna-yas ayagi d-uriɣ, yenna-yas yiwen ur yettaf iman-is deg-s. Même imjuhad, ni encore moins Iṛumyen. Yenna-yas kul yiwen, yenna-yas mais décidiɣ ad t-xedmeɣ, ad t-xedmeɣ. Mais alors, ǧǧan armi yemmut, bien sûr, i d-iffeɣ, xaṭer ur yezmir ad t-id-issufeɣ di lawan-nni n lgirra. Mačči d lḥaǧa ad t-ssufɣeḍ, yenna-yasen akkagi, iɛdawen, yenna-yas wigad-agi, xaṭer acḥal iberdan, mi yettaru di lǧernan, i sen-iqqar i lmujahidin, ɣurwat, ɣurwat, ɣurwat ad tḥesbem iman belli tḥekmem, tura tesɛam akken i wen-ihwa ad txedmem. Ɣurwat acu txedmem. Ɣurwat, muqulet ansi d-tekkam, muqulet ɣef wayeg ara tettnaɣem. Mačči kan ad aɣ-d-tinim kan dayen newwi-d Lezzayer, après ad tt-tawim kunwi. Mačči kan ad txedmem lbaṭel fell-aneɣ, am wakken i xedmen lbaṭel déjà. Kunwi tekkrem-d axaṭer yella lbaṭel. Ur xeddmet ara lbaṭel wis sin. Mačči tekksem yiwen lbaṭel ad d-ternum wayeḍ. Et à un moment donné, tella la phrase-agi, yenna-yasen effectivement, wigad ay iruḥen, am akken yettwali, wellah, am akken yettwali ar zdat, c'est incroyable. Ad twehmeḍ amek yettwali, iwala qbel akk ad, qbel, ya xaṭer yettwali-ten, yettwali llan wigad, mačči mjahden akk akken llan, mačči ad newwet deg-sen, axaṭer am akken aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, nnuɣen, wigad yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, wigad mazal ad ten-ifk Rebbi s lxir, mais en même temps, yettwali belli llan wigad, Yella wanda yella lbaṭel. Yella wanda yella lbaṭel. Tazwara d akken netta, yeqqar-d tidet akken tella. Voilà, tidet akken tella. Yexdem ara filtre neɣ. Essaie, ma nɣen yiwen yeqqar-as, ma nɣen yiwen incukk-d. Nekkini, yeẓra di lbaṭel yeqqar-it-id, ma ali iwala wiyaḍ ad d-kkren ad ḥesben iman-nsen parce que ffɣen ar lɣaba, ilaq ad xedmen akken. D'ailleurs, as-yeqqar tilawin heggant-t-id, ilaq, à un moment donné, mi wwin akk lɣaci irgazen, nnan-as ilaq ad qqiment tilawin, imjahden, nnan-as ilaq ad qqiment tilawin, iṛumyen ssufɣen irgazen, ilaq ad qqiment tilawin, axaṭer wa aɣ-d-ixedmen ṭṭɛam, wa aɣ-d-yekk, win uɣur ara nrufuji, et cetera. Mais en même temps, yeqqar-asen, yeqqar-aɣ, mačči yiwet tikkelt kan i d-yenna di lǧernan, yeqqar-asen, ɣurwat, ɣurwat, ɣurwat acu txeddmem, ɣurwat, ttwalit belli, ttwaliɣ belli acu txeddmem, tikwal mačči d ṣṣeḥ, ayen txeddmem mačči d ayen yelhan. D ayen n dir, mačči, surtout ma rrit kunwi ad tettmeslem ɣef tlelli, ɣef la liberté, en même temps, ad d-tuɣalem ar lḥebs-nni deg nella zik. Voilà. Mačči akkagi. Est-ce que il a reçu des menaces, yeẓra belli ad t-nɣen? Ah oui, oui, mačči d yiwet tikkelt. D'ailleurs, i k-qqareɣ di l'anniversaire, yettmeslay-d ɣef certain monsieur Achard. Ah oui. Achard, c'est le portrait de l'OAS, yenna-k irǧu s ṭumabil, ad ittiri, yettwali. Lmut, en fait, gar wallen n Dda Mulud, yecba-yi Rebbi seg wasmi, tagi di la correspondance avec ses amis. Je me souviens bien, yemmut yiwen, au début-nni akken la correspondance, yemmut yiwen, mmi-s n yiwen yesɛan lkar. Et ass-nni, il y a quelque chose qui s'est passé, lḥaǧa i yellan gar, deg uqerru n Dda Lmulud, icoki s lmut-nni n uqcic-nni, mmi-s-nni yesɛan lkar. Seg yimar-nni, lmut akken ttwaliɣ, parce que zemreɣ, ula nekkini, zemreɣ ad tɣelṭeḍ. Ad ɣelṭeɣ, mais en même temps, seg yimar-nni, donc mi yella di Lezzayer akkagi kana, yettwali, yettwali, dénonce l'OAS, il dénonce di le journal, il dénonce di l'anniversaire. L'anniversaire, en fait, l'anniversaire, c'est un roman où il y a une part aussi d'autobiographie, je pense, quand même. Dinna di Lezzayer, ixeddem cwiya, mais en même temps, d un roman, puisqu'il y a l'histoire de Claire, taṛumit-nni, toujours la mixité culturelle, hein, idles des deux côtés, mačči kif kif. Donc, oui, la menace mačči yiwet tikkelt. Yiwet tikkelt, yiwet tikkelt ruḥen-d nnan-as ad tiliḍ député. C'est-à-dire député Mouloud Feraoun, c'est pas possible. Oui, yugi, refusé, yugi, menacé-nt, mačči yiwet tikkelt, mačči sin iberdan. Ẓran belli netta ur s-d-iqqar ara lliɣ akked imjahden. Xaṭer c'est un pacifiste, c'est un humaniste. Mačči d lɛebd yettḥemmilen la violence. Ur yettḥemmil ara belli ni lgerra, ni ameccew, ni amennuɣ, mačči d agi i d Lmulud Ferɛun. D lɛebd tranquille, d lɛebd lɛali, d lɛebd yelhan, d lɛebd iḥninen. Ur yettḥemmil ara belli lbaṭel. Yettwali, donc, akken twalan belli ur yedda ara akked Fransa. Ma yedda ara akked Fransa, yella contre-is. Ur telliḍ ara akked-neɣ, c'est que telliḍ mačči akked-neɣ i telliḍ. Fehment belli akkagi. Dɣa kmasan as-ttceggɛen tibratin, même Manuel Robles, ttmenasin-t-id de mort, illa-t-id, yenna-t-id, yura-t-id d'ailleurs ula netta, Emmanuel Robles, ttmenasin-t. Yeẓra belli, mais acu, ẓriḍ, d'abord, ttwaliɣ s trumit la détermination, c'est-à-dire la détermination chez Mouloud Feraoun, c'est quelque chose de très important. Déterminé. Déterminé pour dépasser sa condition de berger, de colonisé, de Kabyle des montagnes, enfermé dans son village, pour aller vers l'instruction, aller vers l'universel, aller vers le savoir. Déterminé à faire face à ses ennemis, quels qu'ils soient. Déterminé, donc c'est un homme courageux, c'est un homme déterminé et un courage, un courage inouï, parce qu'il connaissait, oui, ma akken yella di Lezzayer, yeẓra iman-as bɣan ad t-nɣen. Ad iruḥ ar tmurt. Ad iruḥ, non, iruḥ ar, yettuɣal ar tmurt xas akken le danger. Iruḥ yettuɣal, yezmir ara, yezmir ara ma tekkseḍ-as tamurt n Leqbayel, ma akken tekkseḍ-as l'oxygène. Ur yezmir ara ad irespiri. Tamurt n Leqbayel, ak-qqareɣ, d ddunit-is, d netta. Voilà. Tella yiwet temsalt, ahat, mi ara tmuqleḍ di ddunit merra, imyura imeqqranen, akka wid yecban Mulud Ferɛun, ad naf xeddmen toujours adlisen-nsen, ttkemmilen-asen tudert, imi ttarran-d adlis-nni sur les écrans. Ça veut dire, il y a beaucoup de romans adaptés, uɣalen s des films. Mulud Ferɛun, ad naf dakken il y a beaucoup d'œuvres i yura, twalaḍ belli yella lexṣaṣ dakken les œuvres-ines ad uɣalent s des films, ur ten-nwala ara. Il y a quelque chose qui manque. Oui, je suis d'accord akked-k a Kamal, d ṣṣeḥ ayagi i d-tenniḍ. Nekkini akka ttwaliɣ, akka ɣriɣ Mulud Ferɛun, La Terre et le sang, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ sous forme d'un film, c'est sans problème. Ad txedmeḍ scénario, ad txedmeḍ le film, ad d-teffeɣ di ssinima, donc ttwehhimeɣ amek belli wigad ixeddmen justement les films, wigad yettréalisent les films, amek ur xemmemen ara ad xedmen i Mulud Ferɛun yiwen, ad d-awin, ad jebden si La Terre et le sang, zemren même ad jebden si Le Fils du pauvre, zemren ad t-rren d le film, ad d-rren Les chemins qui mentent, zemren ad ten-id-rren d les films. Même une partie de l'anniversaire-agi peut être transformée en film. Donc, mais ttwehhimeɣ, si ad tawed, balak ad yili yiwen akka ad yakin, ad s-yini ad nexdem film ɣef Dda Lmulud Ferɛun. Voilà. Argaz n lɛali. Alors, est-ce que tella lḥaǧa, yenna-yak-tt-id justement, asmi temlaleḍ Emmanuel, yenna-yak-d lḥaǧa, par exemple, ur ẓran ara aṭas yemdanen? Non, ur d-yenni ara lḥaǧa ur ẓrin ara aṭas yemdanen. Yenna-yi-d kan, yettmeslay-d ɣef lkuraj de Ferɛun, yenna-yi-d lkuraj-agi, yenna-k mačči d lɛebd, yeɛni, i d-yettnekkaren akkagi ouvertement, mačči d lɛebd ay yettarun les manifestes, mačči d lɛebd ay ad isbanen iman-is, ad s-yini ttnaɣeɣ, neɣ kkreɣ-d contre Fransa, neɣ, ur d-iqqar ara akken. Yettaru, iqqar-d acu iwala, iqqar-d, imuqel zdat wallen-is, ḥaca la vérité, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Le 15 yemmut, le 19, c'est le cessez-le-feu. Tragédie, voilà. Ah, deg umi qqaren la tragédie, les Grecs, a Kamal. Voilà, tragédie, xaṭer 4 ayyam i mazal ad yuɣal, ad iwali Lezzayer, enfin, parce que à un moment donné, yella yiwen lweqt akkenni, idécouragé, yettwali belli yugad ad xesren imjuhad, yugad ad, yenna-yas ad nuɣal kter n zik-nni, ad nuɣal ar deffir. Et après, yesɛa zzher, parce que qqareɣ, mazal-t meẓẓiy. 49 n sna, ma yella yiwen yettaru tiktabin, imar-nni tebda akken ilaq, yezmer ad yaru kter n wayen yura qbel. Mass Ḥsen Zehrawi, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara ma tella lḥaǧa tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, ur k-d-fkiɣ ara asteqsi, atan ur tessawaḍ ɣur-k. Non, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli nettu, nenna-d la lutte contre le racisme, mais c'est quelque chose de très important i Lmulud Ferɛun aussi, netta deg wul-is yebɣa peut-être l'entente entre les communautés. Mais à condition, mačči comme condition. Ur yebɣi ara belli d Iǧazayriyen ay yuɣalen d Iṛumiyen, mais c'est l'inverse, ilaq Iṛumiyen-nni ad acceptin ad uɣalen d Iǧazayriyen. Donc, il a toujours lutté, lui, pour la fraternité, contre la violence. Et contre le racisme. Et contre le racisme, alors là, c'est quelque chose qui le, akken qqaren, yenna-d yiwet la phrase akkenni di Les chemins qui mentent. Ur tt-id-qqareɣ ara parce que même arraw-is ay xedmen aprocès. Axaṭer ɣef Iṛumyen. Ala, nezmer ad nexdem résumé d akken yettnaḍaḥ mgal contre l'ignorance, ma tmuqel di Le Fils du pauvre, yettnaḍaḥ aṭas ɣef izerfan n tmeṭṭut, ma nwala d akken taǧǧalt tettuɣal d yal tikkelt, tameṭṭut tettuɣal d yal tikkelt, yettnaḍaḥ contre justement la forme de colonialisme à sa manière. Oui, tout à fait. Donc, mais pas d'une manière engagée, non, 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 mais à sa manière, il est contre, mais à sa manière qui est vraie et profonde. Voilà. Et contre le racisme, parce que ma naf d akken yebɣa ad yili le mariage des cultures, le respect des cultures, mais la culture locale ara iɣelben kullec. Voilà. Donc, wagi, akked l'immigration. Ah oui, donc, nezmer ad d-nini d wagi d udmawen imeqqranen. D udmawen imeqqranen, daɣen-nni, amennuɣ-is aussi, ilaq ad d-teffeɣ tmurt n Leqbayel, ad issinen medden kamel amezruy, amek tella, voilà, amezruy n tmurt n Leqbayel, tuddar akk n Leqbayel, mais Lezzayer, amek i xedmen Iṛumyen, lbaṭel aberkan, winna atan ur t-ittu ara. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i Mass Ḥsen Zehrawi. Tanemmirt. Lferḥ d ameqqran ad nettemlal yid-k. U ẓriɣ belli waqila iḥeqq-d usali, aql-ik tettheggiḍ taktabt, ssarameɣ ur tettɛeṭṭil ad d-teffeɣ. Ur ttɛeṭṭil ara ad teffeɣ, tura ẓreɣ, ma iḥiyen Rebbi. Bɣiɣ Kamal ad ssiwḍeɣ sslam kan, ur yekfi ara la, ruḥ ssiweḍ sslam-ik. Ad ssiwḍeɣ sslam quand même. Yemmut, promis, d'abord ad ssiwḍeɣ sslam i yelli, Layla. Hein, toujours mon fruit tardif de la vie, s-qqareɣ, parce que sɛiɣ-tt-id tard, mais c'est pas grave, d yelli. Ad ssiwleɣ sslam i gma, ad ssiwleɣ sslam i yiwen n mmi-s ɛemmi, yella di Ɛennaba, yeqqar-iyi-d ttmuquleɣ Berbère TV, ur k-ttwaliɣ ara, qqaren-as Yusef, akked lwacul-is, tameṭṭut-is, yelli-s, imawlan n tmeṭṭut-is. Bɣiɣ ad s-iniɣ, donc, ad sellmeɣ ɣef Dda Smaɛil Zidan, surtout ad d-iniɣ aussi, yemmut yiwen n Tizi Hibel, justement, qqaren-as Monsieur Qebbal, d ameddakel, yella akked mmi-s, aḍeggal-is d mmi-s ɛemmi, yelli-s Katia isem-is, ḥaca yiwet i yesɛa, tameṭṭut-is Cabḥa, nniɣ-as ad s-nefkeɣ ttwab, xas akken ur ẓriɣ ara ma ur yi-d-nnin ara. Yella daɣen mmi-s n weltma, yemmut-iyi di lcovid, ad t-yerḥem Rebbi, terrible, Salem Akab, ur ruḥeɣ ara parce que teẓriḍ yella lcovid, ad s-iniɣ i yessetma-s, ad s-iniɣ i yessetma-s, ad s-iniɣ i yessi-s, i tmeṭṭut-is Malika, i yessi-s, i warraw-is, i yessetma-s, i watmaten-is, i wigad akk i t-id-iqerben, ad ig Rebbi ǧǧa-d lbaraka, ad t-yerḥem Rebbi Salem, yeẓɣara akked Ṭaher Ǧawut, c'était l'un des premiers polytechniciens di tmurt n Lezzayer. C'était un monsieur, mon neveu Salem. C'est comme nekk akked Sam atmaten, mačči kan d mmi-s n weltma, am atmaten. Donc iruḥ, ad t-yerḥem Rebbi, je m'incline. Et puis yenna-yi-d yiwen, baba-s qqaren-as Lḥaǧ Bubker, imuqel aussi Berbère TV, ssawḍeɣ sslam, atan tura je me suis dédouané. Et mon cousin Salem, sa femme et ses filles. Voilà. Bon courage. Saḥit a Kamal surtout. Tanemmirt aussi wigad n Berbère TV, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akken tellam. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i kečč a ɛemmi Ḥsen, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Nettmenni-ak tazmert n tzemmurt, nettmenni-ak teɣzi n leɛmer, u nettṣebbeḥ d ameqqran dima ad nettemlal yid-k, u mazal lxir ar zdat i ɣad d-tuɣaleḍ. Ad d-nawi aṭas awal, ssarameɣ d akken ad d-nawi awal daɣen ɣef udlis-agi i tettheggiḍ akkagi, u s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt diɣ i kunemti akked kunwi i d-yeddan yid-neɣ almi d tura, ssarameɣ d akken nella d ifessasen fell-awen, d awal d amecṭuḥ ɣef urgaz ameqqran, Mulud Ferɛun, ayen akk i d-nenna fell-as drus, am wakken nekkes-d litra n waman daxel n lebḥer. Irgazen imeqqranen, wid yettarun, ttqiman ismawen-nsen i lebda, imi ismawen-nsen ttwuran s yisekkilen iwraɣen ad qqimen i yal tasuta. Tanemmirt tameqqrant, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.